Kampuang Dalam ba ko, Basuang. Dan judulnyo di laptop, Ikan Lingkos, di Jibulin, pas satu, kito limo Koto Baralam. Terima kasih abang yang telah memberi tadi. Terima kasih, Bang. Kadang bo, masa bulan satu ni. Jadi paciknyo siapa tu? Barudi, Barudi, sawah dulu tu. Sawah dulu. Sawah dulu tu tentang. Ikan Lingkos. Limo Koto Kampuang Dalam. Itu nan dandangan, nan sabuik pulo, nan tahu urang. Limo Koto Kampuang Dalam. Kito malaikan dengar, oi, basatu kito, ado sanak. Pulang basamo dulu. Ari rayo kito pulang basamo. Tingga dunsanak dahulu. Iyo. Kito sabuik dendang Kampuang Dalam. Dari Kabupaten Dongan ka Batang Galiang. Itu bana sainyo dunsanak. Iyo. Ikan Lingkos sabuik pulo, dendangnyo Kampuang Dalam. Ka basatu. Lambuik. Lambuik. Arianto, ko ado penggemar Arianto dari Papua. Siapa yang pakai APK? Kang PDK. Ayo. Ha, pakai ini. Malu. Dendangnyo Kampuang Dalam, ikan Lingkos, tasabuik pulo, di rantau urang. Dendangnyo Kampuang Dalam, jo basatu, jo putiah, jo Iyo, sabananyo.